Уӕ изӕртӕ хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, сымах кӕсут паддзахадон телерадиокомпани Иры каналмӕ. Ӕз дӕн Асаты Ванда, налӕвӕрд хуыйны Бамбармӕ. Тынг ӕхсызгон мын у, кӕй стут абон немӕ, кӕй ссардтат рӕстӕг. Райдыдтам нӕ хъазт. Уӕдӕ мын бар раттут ӕмӕ базонгӕ кӕнон нӕ командӕтимӕ. Нӕ фыццаг командӕ у Хъӕлдзӕг сывӕллӕттӕ сты Гӕззаты Барсӕг, Шавердаты Аделинӕ, Гӕззаты Давид, Кокойты Милана ӕмӕ Кокойты Милена. Уӕдӕ базонгӕ стӕм фыццаг командӕимӕ, ныр та базонгӕ нӕ дыккаг командӕимӕ. Куыд хуыйны уӕ командӕ? Ирыстоны стъалытӕ! Ирыстоны стъалытӕ! Лолаты Аслан, Къудухты Дима, Джиголаты Ацӕмӕз, Туаты Вероника, Табуты Владик. Уӕ командӕн кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, девиз дӕр уыдзӕнис. Мах зӕгъдзыстӕм, мах фӕфондзыстӕм, мах агурдзыстӕм, мах рамбулдзыстӕм. Фыццаг командӕн сымах та уӕ девиз куыд у сымахӕн? Мах фыццаг ӕндӕр сывӕллӕттӕ, абон мах сымах рамбулдзыстӕм. Уӕдӕ куыд кӕсӕм, афтӕмӕй дыууӕ командӕ дӕр сты цӕттӕ хъазынмӕ. Фыццаг уал хъазӕм командӕ хъӕлдзӕг сывӕллӕттимӕ. Куыд кӕсын, ӕххуыстӕм афтӕмӕй тынг хъӕлдзӕг не стут. Фенын ма мын нӕ кӕнут, куыд хъӕлдзӕг сывӕллӕттӕ стут. Скӕнут ма уӕ уӕлӕ наушниктӕ. Азилут иулдӕр фалӕмӕ. Барсӕг, дӕ командӕ сӕ капитан ды дӕ. Цус ма мын дӕ командӕйы тыххӕй радзур. Куыд сӕ ӕрӕмбырд кодтай? Ӕз та бафарстон, кӕй фӕнды мӕ сӕхӕдӕг рацыдысты. Уӕхи цӕттӕ кодтат хъазынмӕ? Уӕхи бацӕттӕ кодтат ӕмӕ хъазынмӕ ӕрбацыдыстут? Цы ныфстӕй рамбулдзыстут иннӕ командӕй? Скъоламӕ та кӕцы скъоламӕ цӕуыс? Фыццаг. Фыццагӕм скъоламӕ адӕм ӕвӕрны абон кӕй уыдзыстут фыццаг дӕ командӕимӕ. Ис мӕм дыууӕ дзырды, дыууӕ хуызы мидӕг сӕ иу равзар. Дӕхимӕ лис, хъусыс уымӕй цӕдӕн дзурӕнт. Наушниктӕ. Псултӕ. Шастытӕ. Рахъустай? Да сейчас коммунисты. Уыдис бирӕ фӕлхаттытӕ. Сфӕлхатт кодтат ныхас хъусыс. Мӕ уын нымад цӕуы иу балл. Ныр та хъазӕм, кӕцы ныхас ныууагътат, уый иннӕ командӕимӕ. Аслан, ды дӕ дыккаг командӕйы капитан. Диссаджы рӕсугъд номыр рымысыдыстут Ирыстоны стъалытӕ. Куыд ӕрымысыдыстут? Иу бӕлӕстӕм ма хъуыды кодтам, ӕрифтӕ иу ма хъуыды кодтам. Дӕ командӕ та куыд рымбырд кодтай? Иу кодта сарам, иу иу алыхуӕттар, иу ма рохизамӕттӕ ма иу ӕфтартӕм бӕлӕстӕм. Девиз дӕр имӕ рахъуыды кодтат? Уӕдӕ ма уын иннӕ командӕ ныууагътой дзырд. Быргӕ кӕны къӕхтӕй нӕй. Хӕмпӕлтӕ йедты нӕ. Куыннӕ бахъӕрдарай, уӕд дын нӕ фӕхӕцдзӕни. Даргъ у, хъӕстӕ у, кӕрдӕг рабыр кӕны. Бирӕ кӕмдӕр вӕййы, къӕхтӕ нӕй ӕмӕ быры нӕ. Кӕрдӕгыл рабыр-бабыр кӕнын байдыдта, куы нӕ бахъыгдарай, уӕд дын ницы кӕндзӕнис, мӕ куы бахъыгдарай, та дыл фӕхӕсдзӕнис. Калм. Быры, рабыр-бабыр кӕны. Ацы ныхӕстӕ сфӕлхатт кодтат. Уымӕ гӕсгӕ уын банымадтон иу балл. Дарддӕр хъазӕм иумӕ, уӕ бынӕттӕ ма фӕивут. Дима, кӕд скъоламӕ цӕуыс? Ды дӕр фыццагмӕ цӕуыс. Уӕдӕ мӕ сымахӕй дӕр ныфс йӕ бон фыццӕгтӕ кӕй уыдзыстут. Уӕхи ныфси кӕй рамбулдзыстут абон. Ой. Дима, хурӕй дарддӕр ма искӕдӕм цӕуыс? Спортмӕ искӕдӕм цӕуыс? Кӕдӕм? Марбомӕ ма дын исты ӕнтыстытӕ ис? Дӕ зӕрдӕмӕ дзы цӕуы? Чи у дӕ тренер? Азамат. Хъазыс мемӕ? Равзар, искӕцы хуыз дзы равзар. Цӕхӕрадоны робыр-бобыр кӕнын байдауа, ӕддомӕ цӕуын байдауа. Сӕкӕр. Хӕдзар вӕййы йӕхиуыл ӕмӕ дзы исчи куы фӕтӕрсы кӕна, уӕд-иу бабыры. Сӕтӕрӕг. Къӕвда куы уарын байдауа, уӕд йӕ хӕдзарӕй рабырын байдаума. Сӕтӕрӕг. Цъусгай росбосу кӕнӕм, хохбыры ӕмӕ хӕдзары ницы къӕвда куы руара, уӕд йӕ хӕдзы бамбӕхсы. Хъыгагӕн, рӕстӕг фӕцис, фӕстаг хъазӕг нӕ базыдта дзырд, фӕлхаттытӕ дӕр ын дзы бирӕ уыдис. Бафӕрсӕм, цал баллы уын, банымайӕм. Фӕстаг хъазӕгӕн рӕстӕг не сфаг, фӕлхатт уыд ӕртыккаг хъазӕгыл. Уымӕ гӕсгӕ уын нымад цӕуы дыууӕ баллы. Иу хатт ма мын нӕ девиз зӕгъут, куыд ын уыдис? Мах тыхджын стӕм, мах ӕрхондзыстӕм, мах абон сымах рамбулдзыстӕм. Мах стӕм хъӕлдзӕг сывӕллӕттӕ, абон мах сымах рамбулдзыстӕм. Цӕттӕ стут дарддӕр хъазынмӕ? Уӕ бынӕттӕ ма фӕивут. Ныр та хъазӕм Аделинӕимӕ. Хорз ахуыргӕнджытӕ дын ис? Уӕдӕ дын зын нӕ уыдзӕнис мӕ ныхас дӕр базонын. Васыкайны Гал. Нӕ. Хъуг. Нӕ. Сӕгъ. Галӕй гыццыл дӕр у. Сӕгъ. Хсызгон мын уьлдӕр кӕй базыдтат, уый, фӕлӕ уын дзы уыди фӕлхаттытӕ, уымӕ гӕсгӕ бафӕрсдзыстӕм, цал баллы уын банымайӕм. Фӕлхатт уыд цыппӕрӕм хъазӕгыл, уымӕ гӕсгӕ уын нымайын ӕртӕ баллы. Фӕлхаттӕ уын цы кӕй уыдис, уымӕ гӕсгӕ уын нымад ӕрцыдис ӕртӕ баллы. Уӕ бынӕттӕ фӕивут, дарддӕр ныма хъазын уемӕ. Давид, ахуырӕй дарддӕр ма истӕмӕ цӕуыс? Цӕмӕ? Барбамӕ цӕуыс? Иннӕ командӕйы дӕр ис, барбамӕ чи цӕуы. Стӕй мын дзы фенын кӕндзынӕ иу цалдӕр, куыд бырсут кӕрӕдзи, уый. Хъӕбысӕй хӕцынӕй дӕр ӕй рамбулдзынӕ. Бӕрнемӕ дарддӕр хъазӕмимӕ равзар искӕцы хуыз. Уоргӕ кӕны Кӕвдо. Кӕвдо. Сӕдӕй алыхатт дӕр уары. Кӕвдо. Знон дӕр уыди зонтикӕй хъӕуы кӕвдо. Тынг тагъдӕй базыдтат, уӕ рӕстӕгӕй цъусдӕр бахъуыдыстут, цӕмӕй йӕ базонат, уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг ӕхсызгон у хъазты кӕронмӕ фӕхъӕлдзӕгдӕр стут уӕхӕдӕг дӕр. Кӕд ӕй тагъд базыдтой, уӕддӕр сын уыд бирӕ фӕлхӕттытӕ, уымӕ гӕсгӕ уын нымайын иу баллы. Иу дзырд ма нын баззади ӕмӕ хъазӕм командӕ Ирыстоны стъалытимӕ. Фӕивта та бынӕттӕ. Ныр та хъазӕм Ацӕмӕзимӕ. Ацӕмӕз, хорз ахуыр кӕныс? Де скъолайы тыххӕй ма мын радзур. Ӕз сӕ фӕндзӕм скъоламӕ цыппар кълӕстӕм хизын. Чи уыд ахуыргӕнӕг? Елена Петровна. Хорз ӕмбӕлттӕ дын ис? Ой. Хъазыс мемӕ? Цинтӕджы-иу аивтӕфтой ӕхсыртыл. Цъитӕджы сӕ сывӕллӕтты райгуырын кӕнын ӕмӕ сӕ аразын сӕхӕдӕг. Ӕхстын. Цъитӕн сӕ хӕдзар у мӕ-иу ӕхстон. Тынг тагъдӕй базыдтат, ӕхсызгон мын у, фӕстӕ нӕ лӕуут иннӕ командӕйӕ. Хъазты кӕронмӕ мӕ зӕрдӕ рухс кӕнын райдыдта. Зӕгъ-ма нын, цал баллы сын банымайӕм? Сымахӕн дӕр уыд бирӕ фӕлхаттытӕ, мӕ уын уымӕ гӕсгӕ нымад цӕуы иу балл. Уыйадыл нӕ фыццаг раунд кӕронмӕ бахӕццӕ. Ӕмткӕй хыгъд у фондз хъӕлдзӕг сывӕллӕттӕн мӕ цыппар Ирыстоны стъалытӕн. Иу балл ссыдтой хъӕлдзӕг сывӕллӕттӕ сӕ ныхмӕлӕуджыты къухтӕй. Фӕлӕ Ирыстоны стъалытӕ дӕр бирӕ фӕстӕ нӕ лӕууынц, сӕ фӕд-фӕд цӕуынц ӕмӕ архайынц уӕлахиз байсынмӕ. Дыккаг раунд дӕр фыццагӕй бирӕ нӕ хицӕн кӕны, ӕрмӕст уӕ дзуапп кӕндзыстут фысгӕ ныффыстатӕй, афӕлдахдзыстут ӕй. Куыннӕ афӕлдахат, уӕддӕр уын балтӕ нымад не рцӕудзысты. Бамбӕрстат мӕ? Скӕнут ӕ наушниктӕ. Азилут фалӕмӕ. Кӕд скъола ахуыр кӕныс, Милана? Ахуырӕй дарддӕр ма истӕмӕ цӕуыс? Кафджытӕ. Ирон кафджытӕ цӕуыс? Мӕ зил тынгдӕр дӕ зӕрдӕмӕ цы кафт цӕуы? Сим. Хъазыс мемӕ? Равзар искӕцы хуыз? Кърами цӕуы. Алы хатт дӕр ӕй сназӕм. Алы хатт дӕр дӕхи найыс. Алы хатт дӕр найыс. Посей. Рӕстӕгыл ӕй ныффыстат, цы ныффыстат, уый нӕ зонын, фӕлӕ ам куыд кӕсын, афтӕмӕй разы стыр фыссӕн гӕрзтӕ, фӕлӕ афтӕмӕй ныффыстат тынг лыстӕг дамгъӕтӕй. Фенӕм сӕ, цытӕ ныффыстат, уыдон. Равдисут сӕ дон, дон, ванна, бассейн. Бассейн. Дыккаг раунд. Фӕлхатт уын уыд дыккаг хъазӕгыл. Уӕ иуӕй загъта хъӕрӕй, кӕд ӕмӕ нӕ уыд гӕнӕн ныхас дзурын, ӕрмӕстдӕр ӕй хъуыд фыссын. Уымӕ гӕсгӕ уын нымайын дыууӕ баллы. Нымад уын ӕрцыдис дыууӕ баллы, дыууӕ раст нӕ уыдис, нӕуи дӕр цыппӕрӕмы уыдис фӕлхаттытӕ. Дарддӕр хъазӕм иннӕ командӕимӕ, командӕ Ирыстоны стъалытимӕ. Вероника, кӕцы къласмӕ цӕуыс? Третий. Ӕртыккӕгтӕм ахызтӕ? Кӕцы скъоламӕ цӕуыс дӕр зӕгъ? Гимназия. Баззадис ма дзырд. Нӕ Ирыстоны ис нӕ флагмӕ хауы. Горӕтыл алкуыдӕр вӕййы ауыгъд. Тырыса. Рӕстӕгыл ӕй базыдтой, фӕлӕ ӕртыккаг хъазӕг куы ныффыста, уӕд ӕй нӕ фӕлдӕхта, уыдис сын дзы тынг бирӕ фӕлхаттытӕ дӕр. Равдисут ма сӕ цы ныффыстат. Тырыса, тырыса, ирон флаг, тырыса, флаг. Хъыгагӕн, абон кӕд тынг бирӕ кусӕм ирон ӕвзагыл, скъолаты дӕр, уӕддӕр ирон ӕвзаг нын къуыхцы кӕны. Уымӕ гӕсгӕ сын нымад ӕрцыдис. Уӕ дзуаппы ныффыстат флаг. Хъазт та у иронау. Уымӕ гӕсгӕ уӕм хатын, цӕмӕй уӕ хъус дарат лӕмбынӕгдӕр, ма уадзат ахӕм рӕдыдтытӕ. Афтӕ ма уын рӕстӕг дӕр не сфаг. Уымӕ гӕсгӕ уын нымайын ӕртӕ баллы. Хъазӕм ма иу хатт командӕ Ирыстоны стъалытимӕ. Хъазӕм Владикимӕ. Владик, кӕцы скъолайы ахуыр кӕныс? Лицейы. Ахуырӕй дарддӕр ма истӕдӕм цӕуыс? Спортмӕ сӕм. Цы спортмӕ цӕуыс? Волейболмӕ. Волейболмӕ дын дзы цы ӕнтыстытӕ и? Рагӕй цӕуыс? Нӕ, ахӕм рагӕй дӕр нӕ. Мӕн дзы ӕнтыстытӕ нырма нӕй. Нырма нӕй? Скъолайы та кафджытӕм нӕ цӕуыс? Ой. Хъазӕм дарддӕр. Равзар. Талынгӕй вӕййы, стъалытӕй тынгдӕр рухс кӕны, урс вӕййы. Чидӕртӕ атӕхынц. Стыр вӕййы, бирӕгътӕ-иу джогъосынц куы иугӕрон. Хур райсомӕй фӕлфӕлӕ талынгӕй та. Изӕр вӕййын бойдоны, фӕлӕ мӕ сӕр Бирӕгътӕ уасынц алкуыдӕр хъӕды ӕмӕ Рӕстӕгӕй фылдӕр бахъуыдысты дзуапп зоныны тыххӕй. Равдисут ма фыстытӕ цы ныффыстат. Фыццаг нӕ ды фӕкӕды сыфы. Цы фыстын у? Фыццаг ныффыста Луна, дыккаг ныффыста Мӕй, ӕртыккаг мӕй, цыппӕрӕм мӕй. Фыццагдӕр ӕй базыдта, фӕлӕ йӕ ныффыста уырыссагау. Хъазт цӕуы иронау, уымӕ гӕсгӕ нымад нӕ цӕуы, фӕлӕ бафӕрсӕм. Уӕ командӕн дӕр уыд фӕлхаттытӕ. Ӕртыккаг хъазӕг сыф йӕ дзуаппимӕ не рфӕлдӕхта. Мӕ уын нымайын дыууӕ баллы. Ӕмӕ дарддӕр хъазӕм командӕ Хъӕлдзӕг сывӕллӕттӕ! Хъӕлдзӕг сывӕллӕттӕ сты, фӕлӕ иннӕ командӕмӕ кӕсгӕ фӕцӕйфынӕй кодтат. Баззадис ма нын дзырд, скӕнут уӕ хъустыл. Хъазӕм дарддӕр. Бамбӕрста йӕ? Фынӕй кӕнӕм. Нӕ сӕр-иу ӕвӕрӕм. Алкӕддӕр хӕссыс. Дӕ сӕр-иу ӕвӕрыс. Удобно вӕййы. Дӕ сӕр-иу ӕвӕрыс. Босс. Базыдтой дзырд рӕстӕгыл. Фӕлхаттытӕ сын дзы бирӕ уыдис, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ иуылдӕр базыдтой, равдисут ма ныффыстад. Баз, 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 баз. Бафӕрсӕм, цас сын Уӕ командӕн дӕр уыд фӕлхаттытӕ. Ӕртыккаг хъазӕг сыф йӕ дзуаппимӕ не рфӕлдӕхта. Мӕ уын нымайын дыууӕ баллы. Фыццаг раундимӕ баргӕйӕ иууылдӕр хъазыдыстут хуыздӕр, уыдыстут рӕвдздӕр. Ӕвӕццӕгӕн райдианы цъус тыхстыстут, фӕлӕ дыккаг раунды уыдыстут уӕндондӕр. Мӕ мӕ фӕндид, дарддӕр дӕр куы хъазиккат афтӕ. Уыйадыл фӕцис нӕ дыккаг раунд, дарддӕр нын ис финал. Финал уыдзӕнис ноджы цымыдисондӕр, ма хицӕн кӕнут телевизортӕ, цалдӕр уысмы фӕстӕ рыздӕхдзыстӕм фӕстӕмӕ. Райдыдта нӕ ӕртыккаг раунд, уый у финал дӕр. Ацы раунды бӕрӕг уыдзӕнис, чи рамбулдзӕнис ӕви хъазӕм командӕ хъӕлдзӕг сывӕллӕттимӕ. Равзар. Цыппар дзырды мызӕ. Урокмӕ цы хауы, уыдон. Скъола, ахуыргӕнӕг, дыууӕтӕ исын ӕмӕ чингуытӕ. Урокимӕ баст дзырдтӕ мын дзур. Ахуыргӕнӕг, скъола, директор, чингуытӕ. Завуч, директор, чингуытӕ, скъола, скъолайы сывӕллӕттӕ. Ахуыргӕнӕг, скъола, чиныг. Директор, ахуыргӕнджытӕ, уроктӕ. Чиныг, директор, завуч, ахуыргӕнджытӕ, охранник, перемена, столовая. Уыдис ын дзы ӕртӕ ӕмхуызон дзырды, уымӕ гӕсгӕ уын нымад цӕуы ӕртӕ балы. Дарддӕр хъазӕм командӕ Ирыстоны стъалытӕ! Олимпиада, тренер, спортсмен. Олимпиада, бурти, гиря, тренер, ма, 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 Олимпиада, гири, бурти, груша. Тренер, олимпиада, спортсмен, мабурти. Хорз хъазыдысты дыууӕ командӕ дӕр, мӕ зӕрдӕ сӕ хъазты кӕрон тынг барухс ис, разӕй цыдысты хъӕлдзӕг сывӕллӕттӕ, фӕстӕ нӕ лӕудысты Ирыстоны стъалытӕ дӕр ӕмӕ сӕ финалы баййӕфтой. Тынг ӕхсызгон мын у, кӕй рауадис нӕ хыгъд афтӕ 13 13 ӕмӕ нӕ фыццаг хъазты кӕй фӕуӕлахиз хӕлардзинад. Сӕ хорз хъазты тыххӕй сын лӕвар ӕрцыд грамотатӕ ӕмӕ чысыл зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ.